Hah, makan mie ayam bisa dapat 1 juta? Iya beneran nih guys, di Soto Sorpelem ada mukbang bisa dapat uang. Bagi yang bisa ngabisin mie ayam di sini satu baskom bisa dapat 1 juta. Kalau cuma bisa ngabisin setengahnya dapat 500.000. Lokasinya ada di Karangsemut Trimulyo, Jetis, Bantul. Buka mulai pukul 6 pagi hingga pukul 4 sore. Wah, mantep banget nih guys. Makan gratis dan dapat uang. Ada yang berani ikutan?